Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian nama no palangit do tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabolon, bisar do sada panodang diakka na mangingani tano ni linggoman ni hamatean. Marrongoman bangsom rosian lomona di hari paporanganmu marpahean na habadiaon. Songon nabur niat dos torang rodo tu paranganmu akan au poso. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, sai pinuji magoarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami sian haholomot tu hati uron, jala di padomu ho do hami, naung holang sian ho, gabe saur musedohot ho, gok halalas ni roha do hami ala ni sai jalo mahamullateon ni rohanami naung tinopotmu marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ina parare Kamis.
Tapuji Tuhata, maredde mahita. Uriani Tuhata nani haholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Tabi gema hatani debata songop patujolo ni jamita turpuk tuari mingguta sadarion. Ima natar surat di Roma 10 mamuka sianayak 10 saha rodi ayat 20. Songon nasomal tajahama margati soring. Anno di ayat 20 manang di ayat naparpudi rapita majahasa. Songonomma hatani Tuhata. Huapoi mahamu akadongan jagahon hamuma akan nama bikasi parsalisiat doho pargasipan mangalopoda naung ginuruhom muna jala pasiding hamuma nasida. Ainunga terbarita pangaloyom muna tu saluhutna, ido halalas ni rohakku di hamuna, alai naing ma di rohakku marbisuk tu nadenggan hamu, polin pasidikon naroa. Alai tibuma roham ni debata pardamei sibolisi tutoru ni pak muna, didongani asini rohani Tuhata Yesus mahamu, ido sahatna. Martua ma akan obege hatani debata nau peopsa jalana mangulahosa. Amen. Tapuji Tuhata marhite-hite kor punguan ina naomi.
Tapuji Tuhata, maredde mahita. Sian sude parulian ardo, sadahu patahu tiokoko. Yesus Tuhanku akan ardo, mengatasi sudena ato. Takut Tuhan lutung tiup hatana, sai pangasahan namagapatana. Motigol pangasahan Tuhanku, madumikahan sangat nasude, nakabecol mapasay dosamu, tolong mengaitun pakukup naik. Takut Tuhan lutung tiup hatana, sai pangasahan namagapakana. Uria nani haholongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan perdalanan ninguluta, tung masai gudangdo sialana, nama bain hita gabe boy madabu tu dosa, mardosa maradopo dongata, maradopo keluarga, lumobima nang diadopan ni Tuhatai. Di partikianon, sian uduk doho seret ni roha, Roma hita tuadopan ni debata, lau manol soli saluhu akadosatei, jumulo mahita martangiang di bagasan rohat taganuk. Ale amanami na di banua gijang nasun badia, dang tama hami ro tua dopamu, ay nagok dosa dohami, pikiran ng rohanami say manibil dosian hasitongami. Alay hinorhon ni asi ni rohan ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, ubahin tarbain hami ro tua dopanmu mangido hasesan ni dosa doho pangalasion nami. Urupi jala asima roham dihami, se sama sudi najat sian hami jala jakkom mahami gabi anakkommu. Ale ton di porbadia, sondangi matod di ng pikiran nami,
Asa tarbayan hami mangulahon na hobbar tulomo ni roham, jala gabi anakmu na burju hami makatidak kon Jesus Kristus Tuhan jala si palua portibion. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosa. Molo tatopoti akka dosatta, haposad do ibana jala bonar, manesa dosatta jala payasuk kita sian nasa hageduhon. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Udulma hamuna. Tapuji Tuhata, maredde mahita. Sesama dosaku, oleh Tuhati, tangani-Mu daruh, tani lehoti, asal rohaku, daging roha menggenai unang gunara sai dihomai ikon daging kama rohina Pria ni Tuhata na ni haolongan di bagasan Kristus Jesus. Hata ni debata nagabi ruhut di ngulu baru di bagasan minggutta sadarion. Ima na tersurat di Filipi 2, mamukasian ayat 12, saha rodi ayat 10. Songonomma hata ni Tuhata. Ope hamu na ni haolongan, songototong ni pangoloyo muna na sailaon, unang hola jukpa di hamuna ahu, lam songonima di napadau-dau ahu, mardonga biar dohok lomos niroa ulahon hamuma halua muna. Ai di ula debatado di bagasan hamu giok niroha nang ulahon saut, mangihuton lomo nirohana. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan di debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobbar Tuhatami. Amen. Tapuji Tuhata, maredde mahita. Mahita, namu
Tahatidakom ma hapor seautai, songon nani hatidakon ni dongata sa hapor seau di pertibion, rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatu dosan, nama no palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyator di purbadia, adorang sohabuan. Ido tuhata, na manaon na bernit, di panguman ni Silatus, na matitarpajal do ibana di hau pinorsilang, jala tuat tubanu atoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana, pamamula sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai namadok, mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Udul mahamuna. Tapi gima tabahan dititing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguon. Shalom. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di huriata di bagasan samingguon. Naparjolo bunga altar manang bunga langgatan dari minggu sadarion di patupa NN ruasni huriata sian sektor 10 sada. Mauliate matunasida napasahaton bunga langgatan sadarion. Sailam di pasu-pasu debata mahamu di lehon hahi pason lasni roha dohot gajang ni umur. Napa duahon, kebaktian ujung tahun 2025 dohot kebaktian bona tahun 2026. Kebaktian ujung tahun 2025 di Patupa di hari Rabu 31 Desember 2025 masuk pukul 10 siawib. Kebaktian bona tahun 2026 di Patupa di hari Kamis sada Januari 2026 Holan sahali do di Patupa ima di ibadah siang masuk pukul 10.30 wib. Napatoluhon harotas acara manang tata ibadah ujung tahun di ganup rumah tangga. Songon nasoma di ganup ujung ni tahun di para depat dita GKPI Resort Padang Bulan do tata ibadah akhir tahun keluarga. Tuhuria di ganup rumah tangga Jalaboi dibuat ganup keluarga. Acarai ditiki ibadah ujung tahun dari Rabu tanggal 31 Desember. Alai molo adong ruas ni huria nama kaperluhon tata ibadah ujung tahun ni andorang so tanggal 31 Desember. Boido di jalo sian kator ni huriata di hari Selasa tanggal 30 Desember. Nama ngihut barita parhepengon. Songon nasomal barita parhepengon si ganup minggu nunga di Patupa. Jala ruas ni huria nanay manjaha barita parhepengoni boido mangalap sian meja di pitu masuk ni garejata. Namangihut muse sektor namar tugas tu ulaun ibadah ujung tahun 2025 dohot tu ulaun ibadah bona tahun 2026. Sektor namar tugas tu ibadah ujung tahun tanggal 31 Desember pukul 10 siawib. Ima sektor 12 dohot PPG KPI. Jala sektor namar tugas tu ibadah moda tahun 2026 pukul 10 tolu wib. Ima sektor 10 tolu dohot PPG KPI. Ralat di harotas acara tarsurat sektor sada dohot PPG KPI. Alai natoho ima sektor 10 tolu dohot PPG KPI. Dungi adong sautik nai ralat di harotas acara kurban persembahan, bagian kurban persembahan nomor 10 sada. Di tersurat di si kurban persembahan untuk korban bencana banjir dari sektor 7 kurang sautik hatoranganna kurban persembahan ini
dituju hondo tu tapteng. Songonima tikting di huriata di mingguon, laho manomu-nomu hatani debata marende mahita sian buku ende nomor 377 ayat sada. Partang yang mahitam, damai ni debata na sumurong siyan saluhod na harohaon, imana mangaramoti hati-hati duhod pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhan ta. Amen. Oras marihita saluhod na, selamat hari Natal. Damang duhod day ng nahinahulungan, di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus, hata ni di batang na manunggulir rohan ta di bagasan obason, imang natarasurat di Psalmen bidu 105, mamukamay siya na yan sadang sa haro di ayat na paunopon, asa hunsahan dihita sa luhut nam, rap mahita payhuti-huton padjahan odeng. Puji hamu manjahubang, baritahu kamu magwarnai, pabotoho kamu di tunga-tunga ni akabangso akapabaynanay. Edeho kamu maibana, paluhamu maparhinaluan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tu halongangan akan abinaynay sudina. Tanggulho kamu magwarna na badiyay, marlas ni rohama akan mga luduy Jehovah. Sisiri hamuma Jehovah dod haguguon nay, togtong ma luluy hamu buhina. Say ingot hamuma halongangan akan naong binaynay, akatada halongangan naong binaynay, dohod uhum aka naruar siapa mangana. Hamu ale pinopar ni si Abraham, naposonay, hamu ale anak ni si Jacob, aka napinilit nay ido sahat ni padohan ni damang dohod day nang nahinahulungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus herang sudidu rahita sa tulub mga lapati ganub akay din ako nagurit dito nga tungan ni pardalanan ni paranguluon saya dongdo di pudina sada si ingoton manang sada sejarah, sada pengalaman di pudi niya ka edde na ginuriton niya ka na manggurit edde. Suaksongon ito, Psalmen 105, ima Psalmen naro siyan pengalaman dung say habuangan diguriton may deon lau paingot-ingoton bangsoy taringot tu pabahenan ni Jehovah, dohot halongangan na pinatupan ni Jehovah, gitonga-tonga ni ngulu na sida, songo bangso naong pinilit ni Jehovah, manang na salilingon,
tapahami taatusi nanimiyahan ni debata. Damang dohoday nang nahulungan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus totu sahali hobar tu dolan ni jamita di bagasan obason mamodokon pabotoho kamu maaka pabainan ni Jahuba. Di bahasa Indonesia didokon perkenalkanlah perbuatan Tuhan. Bohado pabotohon alai di bagasa tikyon na taida buasa dang didokon patadahon alai pabotohon. Bahasa Indonesia memang memperkenalkan gitu. Artinya ubagas do pangatusion di hata pabotohonon daripada patadahon. Mulu patadahon boy do patadahon sa sahalak holan taringot tu nahuboto informasi taringot tu ibana. Manang boy do dohonon patadahonon boy do huhatahon taringot tu sa sahalak hola tada-tada Soekarno. Ibaratna manangi sarana modo adong ka seminar adong ka ulaw-ulaw di tong-tong ni komunitas Manang Huria pe dang songoni dia ka persikolaan mula dong nagabi narasumber say rodo moderator di patadahod do isi do nagabi narasumberon alay sa sitong na anggo na diboto ibana taringot tu narasumberi dang apa la bagasi holan na ditanda do marhiti-hiti sipi manang bibliografi di tong-tongan ni uluna alan itu di bagasan no bason molo didok hata pabotohon namarlapatan dui nunga dia tusi ibana jala nunga saor ibana nunga domu ibana dohot debata si pabotohonon nai jala itu di bagasan no bason nunga bemardala bangsa Israel sian Mesir sahan tutano Kanaan jala pengalaman-pengalaman di pardalanan di Gunung Sinai di Hamaolon Hapariron di Naturaparon dohot di basa-basa ni debata na jinalona sida pangurupion ni debata haguguon ni debata na jinakon na di tonga-tonga ni nguduna ito mapain di dok dison ima pabotohon berarti mula pabotohon non ruar sian pengalaman boy dohonon molo didok hita na yung pabotohon Jehova maka naparjulu sahali ikonadong do pengalaman perjumpaan yang kita alami dengan Tuhan. Ikonadong do perjumpaan ta na masay bagas dohot di mata. Unang gabi pabotoho kita tada-tada Soekarno. Holan pabotohon taringot tu ibana alay dang hangulukon ibana di tong-atongan ni ngurunta. Nadamang dohot day nang nahinahulungan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus itu makanang mulo tarurut manang tasiganti hata ni debataon sian hata hebir di hata pabotohon di dok hipil dakolan patadahon bukan hanya memperkenalkan namun juga menyebabkan orang tahu itu lapatanna artinya lapatan ni hataon yang madokon mabain culma asa mangetusi jadi ikut dia tusi do dakolan diboto jadi lapatan ni hata hipilon adong aksi sia kita, adong metodologi, adong cara tersendiri. Na mungkin ikon pakiota manang patu-paota di tonga-tonga di nguluta, boama asa diboto, boama asa dijalo, boama asa dia tusi. Ra dia ke pengajar, akadonga guru di tonga-tonga di pardalanan ni ngulu, aka dosen misalkan. Ada metodologi tertentu yang bisa kita gunakan untuk menerjemahkan ajaran itu kepada orang lain supaya dia tahu, supaya lebih cepat paham. Makanya terus do anggo metodologi tetap setiap hari itu setiap tahun bahkan itu tetap mengalami reformasi, mengalami pengembangan. Dakyabu menetap anggo metodologi. Dia kan selalu berkembang sesuai dengan kebutuhan zamannya. Alani itu pendekatan pabotohon debata, pabotohon pabainan ni Jehovah ipe, tetap do iko berkembang, tetap do ikon mangihut Tuhan majuon ni zaman,
natadalani di tonga-tonga ni hasyang anong. Najolo, isarana mulo na tua-tua mamisang dadanak. Wala di bolang penganiat tusan ni. Wala di jonggor pe iba, moloro tulang ni ba. Tujamu, madapot ton na tua-tua ni iba. Wala di siyak manuk misalkan, ala najolo jarang kumalang jagal manuk, di siyak manuk, di barade mohon. Ape juri ba nga sero, mamereng jagal manuhon. Ala binereng mohon, siya jajila, nintip-intip mohon. Dung nintip-intip, holat di bolang mata niba, marsita tahapan do bapak niba, anggoy ba pengalari, siya nga nani. Ima molo na julo, lain waing tangibe, metodologi na. Tumagod do jujur hidaman dokon, anom maduksay homa, duksay hamimangan, bangak ko. Jalan waing dang buy besongoni. Mardopako na kapinopar. Nungabe, rakmangat tulang na berena dohot, sudi na torop. Dang besongoni na julo, alala na julo, termasuk dua dipengaruhi hapuguson kan begitu. Maulnya ke ekonomi, doh sinadongan. Alan itu nuang berkembang terus, maka gereja tahun ikut tetap kreatif. Laho mampain pendekatan, molo didok pabotohon, sasitongna, molo di ilmu ekonomi didok marketing, mempromosikan tentang perbuatan Allah. Nah tapi memang dangbui pakiota marketing ekonomi di tengah-tengah nih gereja manang di tengah-tengah nih hapur siota. Alai bui do hitam dohonon seolah-olah ini adalah marketing rohani dipakai kita manang nagabe duta rohani lau pabotohon pabahenan ni Jahuba tu tengah-tengah nih lihat pertibion. Itu makanya metodologinya berbeda-beda wanginang. Huingot di tiki tsunami Aceh. Adong dosa ada lembaga pabotohon holong ni rohani Kristus, doho pabainan ni Kristus. Tutong-atongan niya kanahona musibah. Mabay logo na sila. Di ba yung logo ni? Huria man ang logo ni organisasi Kristen tertentu. Alam ito ditolak. Kami tidak mau. Itu haram kan kira-kira begitu. Imam metodologi na ikut tarombak, bahkan ternyata kita dang syarat dengan simbol-simbol, tetapi kita lebih kepada aksi dan wujud nyata daripada kasih di tengah-tengah orang yang sedang berduka. Walaupun memang misi kita adalah menyampaikan Kristus. Alai loas marita dan nasida Kristus dan alani simbol-simbol. Loas marita dan nasida Kristus dan alani hata. Alai loas marita dan nasida Kristus alani pabahenan. Maka di situ mereka akan memuji dan memuliakan Tuhan. Itu nana yang tahida marhiti-hiti hata pabotohon hamuma akka pabahenan ni Jahuba. Pabotohon sampai dia mengerti, sampai dia mengetahui ikut sampai dilapati ibana, dijakon ibana Kristus ibuah metodena berbagai macam cara. Ini makanya orang gudang pengembangan penginjilan ya. Adong adong lan akan asing metodologi penginjilan supaya orang menerima Kristus. Nah, namang doh dahinang naulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, imana tahi dari bagasan mason na mangikut. Na baru-baru dope kita jala satu nuaing gudang dope kita na mangulahon perayaan-perayaan manang makalason pesta hari hatutubu ni Tuhan ta Yesus Kristus. Sudah kita disi mangarayahon makalason alai sipata di tonga-tonga ni na makalason ni kita. Holan sebatas las ni roha di kita dang dohot las ni roha di dongan. Artinya kita terjebak dengan euforia. Kita terjebak dengan pernak-pernik. Kita terjebak dengan sukacita yang sesaat. Dan kapitabain pesta Natali kadang lahodalan mamaritahon huwaso ni Jahuba. HP pesta Natali sasitong haroro ni Kristusi ima lao paluahon akan natinopana atong seharusnya Natal Taipe ikonadong durisi pabotohon haluaon. Molonidok pabotohon haluaon berarti kontamay dudsul mamangatusi dohot mancakon. Kristus paluahon ibana.
Itu makanan waeng mulo taihut di nama jonok tu Natal adong paru kilo pulon na masa di tonga-tonga ni luata di mo napasugit ima longsor dohot banjir na adong di tampteng manang tapanuli raya ra bodo tarajumi hera-hera songod dia manasidan non hera songod dia mahuria marjamita manang pabotohon huaso ni Jehovah pabahenan ni Jehovah di tonga-tonga ni ngulu nasida naguk paru kilo ni on gabi pergumulan di tonga-tonga ni ngulu tayo makana mulorohi tatu na mga puli amang inang mulo biasa huriat kan sailado mga puli tuwak ka na marhabot ni roha rata-rata sebenarnya na marhabot ni rohay anggo di rohana padok man si ay nasuhuro manahon itu di rohana alay buhado gereja buhado huria pabotohon pabahenan ni Jehovah huaso ni debata di sitauno ni ay marhuaso ni debata di sitauno jala marhuaso ni debata paujukon sitauno ni ikon ito nasahat na sidang dalam pabotohon begitu. Alan ni gudang doon na terjebak di pangapulion justru dang pabotohon Kristus. Alay laos gabi mangitopi haporosyaon na di bagasan Kristusi ala ni hata natapasaham. Ay kagudang ri begitu. Lao hita mga puli na marasahit, mga puli na di bagasan duka manang hamatean. Toy ma salpo mana salpo apalagi saya penguburan nate. So perbalik ni ano manima perbalik ni roha ni nanamad hata mamusi. Ujung na lamu hancur pakilalaan na jalalamu sumurut haporsyaon na. Bah murah-murah nai nama dok hatai narohana dui gitu. Ujung na lam terpuruk. Jala sadetik hiado hubasi kulayani jolma na di bagasan parukilon alamati anak na masay holong rohana anak kaholongan ni rohana odo na menanggung sudi perekonomia di tengah-tengah ni keluarga marminggu bebana tu sada huria tu huriana dak pula hubabuon huria dia marminggu madi huriain alai Roma sahalak parhalado mandok tibana aladung diberengi bana kalau masuk ibana di jolo ni pituan misalkan di pituan itu utama diberengi ibana hudulan anak konain di gereja HP ngatulu bulan ibana dung modding anak konon tarilu mamereng hudulan ini diingatkan dia dung tarilu ibana Roma dong perhala doon di lokma ay buhan sabi sa itangit so salpo makan na salpo nga mati ibana, nga sonang ibana, daksi pikiran mo be, ho mapikiri tu julo. Begitu dikatakan begitu amang inang holat didok hatai, otak ni madakya marminggo matay be. Ujungna harus mencari psikiater, dohot konselor. Kebetulan alahami dipercaya ng sida di telepon untuk mendampingi, maka kita mengetahui itu. Dan oma barita neneng hudok, tutong-tongan neneng hudok, saudang terlalu gampang. Gereja harus belajar terus untuk memperkenalkan perbuatan Allah dalam duka maupun dalam suka. Nah, damang dohot dainang ulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na mangihut muse marhiti-hiti jami taon. Didok songod dia mahita mamaritahon manang pabotohon pabahenan ni Jehovah. Pabotohon akan nabinahin ni Jehovah idok di bagasan tikyon na parjulu sahali edehok kamuma ibana memberitahon manang pabotohod Jehovah buido marhite-hite ede bere kamuda bolo mangapuli hita maredde hita marguguru na dia puli na tapi tangis alana mulu dalam bahasa psikologi angis itu adalah katarsis bagian dari awal penyembuhan. Maka itu akan menyembuhkan dia. Izinkan aja dia menangis dan nyanyikan lagu pujian itu, maka dia akan terbantu untuk bertemu dengan Tuhan yang akan melawat dia dalam duka dan penderitaan yang terjadi. Itu nang taida marhite ition edehok kamuma.
Jalariko tia dona maredeon. Alai dedeon boido gabe doktrinisasi manang pangajarion na rosutu tonga-tonga ni akadungan. Alanido molo salah marede berbahaya doi. Taringo tahu di tiki dinasau. Alana siya tahu kami dinasau maginang. Sa tiki di tahun paupaton mulai memuncul lagu orang ketiga. Tuh hamur tahi orang ketiga ni halak batak rela duau dan seterusnya. Agak malas doa mangedehonon begitu. Ala gir-gir do halak batak ubigi mangedehonon. Rela duau halekmu gabe orang ketiga. Nah ini luar biasa Bapak Ibu. Begitu dia dehonon berulang-ulang terus. Ternyata terekam di memori. Dung terekam di memori ada aksi untuk mengerjakan. Ditemukan sebulan dung muncul laguan adong walu na berselingkuh di sekitar gereja. Itu dia. Artinya lagu itu mendoktrin orang untuk mengerjakannya. Alani unang tapasomal mangedehon lagu naso gabiak, naso tama. Asa unang tubak ka naso tama. Hentikan itu. Maka di Bagasano Bason gereja juga mendoktrin umatnya melalui pujian. Alani udang bui sembarangan memilih pujian di tengah-tengah di gereja. Salah memilih lagu maka akan berdampak kepada pengajaran. Misalkan dang napu lagu dangaw yang makritikion. Ketika kita menyanyikan lagu suka-sukamu Tuhan, ini akan cenderung orang berpasrah diri dan tidak mau ngapa-ngapain. Ya udah suka-suka Tuhan lah, nggak perlu apa-apa. Kan begitu. Saya ini boneka, semau Tuhan lah, mau dilemparkan, mau diapain, urusan dia lah itu. Suka-sukamu Tuhan. Maka kita harus memilih dengan benar. Walaupun memang kita tidak anti dengan lagu pujian yang lain, yang di luar daripada buku Ende atau Kidung Jemaat, PKJ dan NKB misalnya. Alaikum manatu kita memilih unang gabi berubah paradigma di tengah-tengah ni huria. Jalan na mangiut na nang tahida mo sa di tengah-tengah ni nguluon na manginang marahite-hite pujianon, on margugo doon. Alani molo adong parukilot tamarede hita, di rupiah do hita hehe, sian parukilon. Kebetulan kami sa tim do kami dohot pendeta Jaharian Sunsaragi. Terkadang lagu pujian doa dan tengkingan untuk roh jahat gak berguna kadang. Tapi begitu bernyanyi iblisnya lari. Kita mengingat ketika Daud memainkan kecapi maka Saul sadar. Nah Bapak Ibu yang dikasih damang Daud dahinang na holongan edeon godang doon metodologi doon sada namat sayarga doon laho mangurupi dongan manada mapoto ise do debatan jaladalat doon paboto tu portibion ise do debata itu makana gudang nuaing alan yede puji-pujian na tedehon gudang do jolma siya nakaugamo na asing tertarik mabigi ede ujung na dia dehon dung dia dehon gabe dihanguluhon dan akhirnya dia menerima Kristus di tengah-tengah ni nguduna. Jadi ini pabotohon, edeon pabotohon doon. Alani unang malas-malas marede. Napaduahon di edeon museng ikot tabotoro sa sitong na ahado sejarah di balik ni lagui asabui gabe marpower adong spirit ni edei tay dehon. Asipata hita marede nang tabo di haporsyon na. Gabe terus berakar iman naing. Jala terus di hati dako di mana haporsyon naing. Di tengah-tengah ni perdalanan ni nguluna. Ayna julo jarang ko panakko halak matak. Alano nga gudak panakko. Ala niya ha, danggudang bituri-turihon. Danggudang betamemehon. Hatani di batai. Tunasida. Odo na mago manginang manaudo na kining somal na rupiam na. Jala piam na gabi bakko na. Bae ma gabi bakko di tengah-tengah ni pinoparta. Hatani di batai. Iko gabi bakko artinya refleks dia mengerjakan. Tanpa diperintah dia mengerjakannya.
ido bako. Mulo songon perkarati kan, ahli bela diri, yang ditumbuk itu refleks menangkis. Maka begitu itu menjadi bako hatani dibatai, begitu dia mau dijebak dalam dosa dan kejahatan, dia refleks akan menghindar dari dosa dan kejahatan itu. Ido naneng tamemehon, marhiti-hiti turupukon, itong-atongan ni pardalanan ni guluta tuaka sudut na poso. Alanano ay nga tergerus sudut na poso di hapor siyauna. Jalay ko tetapdo hita songon nakiningani dala pabotohon huaso do tabalgaw ni Jehovah ditong-atongan niya kapinoparta tetap ikut-ikuti do perkembangan ni zamanon. Ikut-ikut do perkembangan ni teknologion. Alana boy do tapakyo teknologion mangurupi na sida mga tusi de bata. Alay molodang tapakke boy do gabe sala mga tusi na sida di debata. Na mari kita lihat ang manginang dai damay dito ngatongan ning ulutang mamaritahon hata ni debata. Di akhir-akhiron kita gencar syarat dengan masalah ekologi. Lalu po ada mo sebenot na mamaritahon pabahenan ni Jehovah di ekologi manang di alam ng sigon. Maka gereja harus berupaya mamaritahon pemeliharaan ekologi. Termasuk may amanginang saya sarankan dan saya melalui khotbah ini saya selalu mengingatkan kita harus mengurangi penggunaan kertas di tengah-tengah dunia ini. Untuk menyelamatkan hutan-hutan, untuk menyelamatkan pohon-pohon. Asa marhiti-hiti hita mamaritahon waso ni debata tuak kabangso bahwa alam itu harus dipelihara sebab itu adalah perintah Allah untuk memelihara kehidupan kita. Saat dotusi neneng taida marhiti-hiti turpukon. Asa gereja mulai mengurangi itu, mulai mengorui, melubui sampai so. Saya terkesan dengan air bersih yang akhir-akhir ini sudah tidak lagi menggunakan tertib acara, tetapi mereka menggunakan acara dalam paperless. Itu dikirimkan ke jemaat masing-masing, lalu jemaat tinggal bawa handphone, dia buka acara, tidak lagi ada acara yang ditampilkan yang dalam bentuk paper atau kertas. Dalam rangka bermisi untuk ekologi. Puji Tuhan, kita di Patumbak juga sudah melakukan hal yang sama. Kita tidak lagi mencetak acara mengenang, tapi kita sudah berupaya menghemat anggaran, bukan hanya soal anggaran, tapi kita berupaya minimal sedahaudang marupak honataba alani natabahini ngamangurubi hitarisi ito nga tonga ni hasyang anon nga mamaritahon pabahinan ni Jehovah hitarisi marhite-hite ulaon na metmeti unang marpikir hita ikunulaw na balga na metmetipe mulo taulahon mapakorhod doy ito nga tonga ni nguluta. Amen martangya kita. Baulian te Tuhan dihatam na kubege hami di bagan sa nompason. Toho may tutui ko barita honon nami dong. Paboto honon nami tuliat portibiyam. Akapabahenan ni Jehovah. Alay di sosoy parpesalmeno do hami. Sa marhiti-hiti Tuhan. Tok-tok kami marlas ni roha di bagasan asin ni roham. Di na mamarita kon dohot pabotohon akapabainam muna tinggani dito nga tonga niliat portibiyam. Alay di paingot kami sa jumulo kami. Pajupa dohot de batana husob bahami marhite-hite para sauran nami si ganupari ay marhite-hite panadaw natakas do buy patadahonon nami de bata tuliat portibyon atong unang alangas ni roham dito nga tong kanigulo nami togtong matongos to di purbadi manosoy roha ng pikiran nami asa togtong tao kami jala si holan di hata ni de bata di hatigoran dohot hasangapon ni debata dito nga tonga ni ngulo nami. Asa marhiti-hiti ngulo nami yon. Gabi Jehovah na tumibol. Alay hami laum sumurot umet-met ay debatado na puna sa luhut na. Debatado na patupahon sa luhut na. Asa unang gabi hupati po hami diri nami. Di akapabahenan ni Jehovah. Pinuji magwaram. Di bagasan Kristus Jesus. Ramoti mahuriam. Amen. Tapuji Tuhan tam. Maredehita.
Ihaololohaki Tumnasobo Bemagoi Matanado Manatapa Tinggonatu Mangihona Sonangit Iki Runjupang Yesus Tuhaki Hatani di mata napaburhatu kita nabasahatun pilihan Tuhan sauni di bata imanatar surat di Matius bidu 2 ayat 10 sada di dok. Laos dibangoti mabagasi gabe di ida madadanaki dohot si Maria inanai. Dungi manukap manasida marsobat udah danaki. Dirukari maartana sida siri hamidjon dohot akana angur para sobau nasida tu ibana. Idu sahat nang tapas sahat ma peliata. Rit mahita jongjong salu na. Tapasahat mapiliantang tuadu panidi bata wartang yang mahitam. Ali di bata amanami da di banuang gijang di parhatopun rohanami doon siya nudug na rohanami. Hodomu alinan sang uli bangsa na mau diutus.
Dison hupasat kami do pilihan hamal ito nami tuho. Sa jalo jala pasupas mapilihan namyon asa gabidalan panidangion para sauran dohot uraw na siniroha di huriamon. Baay mangulo nami gabi pilihan na hupmari tulo mo ni roham. Jala para siduhot parrohon haran saun mo. Holong hasito ngan dohot hadamyon mo di sadok protibyon. Bukay marohan nami marakiti-kiti tordim. Ansa sa ituktong madok mo lihati tuho. Ibagansan ko ni anak mo, Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tungahaula ninggan niroha silehonon nami balas niroha dam seregang peladang bilang irom ayoha na iya sambing dolomo atong moharap lima O Jesus asian say jalamai Dia jala sonang mahal nakai Otong nabedong umaturohami Ale aman namin na di banwagi diyang say pinurbadi ang magawaram. Say Roma harazaon mo. Say saut malamonero di bonotongon sungon na di banwagi diyang. Lehon madi kami sa darion hanguluan siapa rin. Si samado sa nami sungon panisa nami. Di dusa ni dungan na mardusa tu kami. Una kami tugihon tu pangudsunan. Palua mahami siyan pangagong. Ay ho Priya na hinahunungan ni Tuhan dan Jesus Kristus, jalo hamu mapasupanso siya Tuhan de batang, jala mulak mahamu di bagasan damen. Di pasupanso jala diramo ti Tuhan de batang mahamu. Di sodako Tuhan de batang mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan de batang mabuhina Tuhamu. Jala di parasaurhom madamena tutodi mo nabi.